hauv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg los yog kuv ib tsoom Hmoob uas nyob thoob ntuj. Yog li ntawd hnub no rov qab tuaj tham pem ua si nyob rau saum huab cua. Yog li ntawd no peb tsoom niam cov txiv sawv daws peb los mloog ua ke. Qhov tham pem no yuav rov qab tuaj hais txog rau ntawm Ntuj Tshiab lawv cov teeb meem. Ua li no na, Ntuj Tshiab, koj txawm hnov lawv los koj txhob npau taws txhob kub txhob ntaiv yog, vim hais tias koj hais ua ntej peb thiaj hais lawv qab na. Zoo li ib tug phooj ywg uas nws tau los hais rau koj thiab yom, ces koj ho tau tuaj nrog nws sib tawm tsam na yom. Ces nyob li ntawm koj kev video koj muab tso yog yog ntev los lawm no na, hais txog ntawm cov Hmoob Nplog no yom, mas kuv kuj hnov xov xwm 52 kuj tham tuaj mus thiab, tab sis mas raws li nws hais hauv mas yog koj hais ntawd mas ntxim yog hnub vas thib 6 los yog vas thib 5 ntawd lawm ntag no yom. Ua no yog Ntuj Tshiab, kuv hais rau koj na, tsis yog yuav tuaj tawm tsam koj, tsis yog yuav tuaj txhab txhais koj. Qhov no koj hais lawm ces peb thiaj hais, yog koj tsis hais mas peb yeej tsis hais no na. Koj txawm yuav kub yuav ntaiv koj tseem yuav hais li cas los tsis dua ntawm koj xav na. No mas ib yam li tus uas kwv tij Hmoob uas nrog koj sib cav ntawd na yom, los yog tus phooj ywg ntawd na, mas nws hais li ntawd tias koj tau cem peb tsoom Hmoob Nplog qhov pim qhov qau, pob ntseg qau pob ntseg pim, ruam lag ntseg, mas koj yuav hais ua neeb rau ntuj niam ntuj txiv los rau peb cov Hmoob Nplog. Koj yog ib tug uas yav tag los koj pab nyiaj rau peb tsoom Hmoob Nplog no na, mas koj yog tus uas pab peb tsoom Hmoob Nplog txhua leej txhua tus no, Ntuj Tshiab os. Qhov no mas yog koj hais na, tsis yog peb hais na, los yog tsis yog kuv hais na, koj hais os, kuv rov qab rov koj cov lus rau koj na. Mas koj hais tias peb cov Hmoob Nplog no mas qhov pim qhov qau nws zoo li no, tab sis yog koj tsis muaj pim koj tsis muaj qhov ces koj hais ces peb khib na, peb chim os, los yog kuv chim os no na. Tab sis koj twb muaj ib lub qhov thiab no na, ces koj hais koj li xwb. Koj yuav hais cuaj hais kaum los koj hais koj li na. Qhov thib ib na. Qhov thib ob, kuv xav noog koj, ua peb tsoom Hmoob Nplog no, koj yeej xa nyiaj los thoob plaws li ntag los, txhua txhua leej txhua tus li ntag los, no tej tus hnub nyoog 15 xyoos txog tus 80 xyoo lawm ntag los, es koj yeej ua nim no xa nyiaj los txhua txhua xyoo li los? Koj xa nyiaj los xyoo twg, koj los pab tsoom Hmoob Nplog yog xyoo twg, koj sim ho qhia tuaj seb, koj teb tuaj seb. Mas raws li kuv tus kheej no kiag sis kuv tsis tau txais koj ib duas los yog ib, nim no phav ib puas li ntag lauj, hais tias yog Ntuj Tshiab xa los pab rau peb tsoom Hmoob Nplog na. Kuv yog Hmoob Nplog, mas koj hais li ko no mas koj hais saib tsis tshua tau peb tsoom Hmoob Nplog no na. Yog koj xa pab tus twg koj kuj hais tus ntawd, tus twg ho ua tsis haum koj siab koj ces koj kuj ces qua tus ntawd. Ua cas koj lub zog lub zus ces peb tsoom Hmoob Nplog no na yom? Ces koj ho yuav tua peb tsoom Hmoob Nplog no, yog peb ho ua txhaum koj dab tsi? Koj yuav mus thov ntuj niam ntuj txiv, koj yuav ua neeb mus thov los mus txiav txim rau peb no yog ua li cas? Kuv tsis zoo li koj xav na, Ntuj Tshiab. Mas kuv tsis tau pom koj ib qho nyiaj, kuv tsis tau pom tias koj pab kuv. Yog tus twg ua txhaum rau koj, tus twg thov koj nyiaj koj hais tus ntawd os. Koj yuav mus hais tias peb cov Hmoob Nplog, koj nim pab nyiaj rau peb cov Hmoob Nplog no. Koj daim duab koj hais koj muab ua plaub los muab dab tsi lo koj ob sab kaum ncauj no, es koj hais na, daim no ntag los daim hais na, daim duab no ntag los, es muab dab tsi tha tha ob sab kaum qhov ncauj, es ua lav txab nab tuaj plaub tsawv es ua saub tsawv ntawd na. Ces koj hais li no, Mas yog zoo li xov xwm 52, nim no tus Hmoob Nyab Laj no peb hais no na yog, thiab tus phooj ywg uas nrog nrog koj hais tias yuav tuaj tawm tsam koj, yuav foob koj rau hauv sab tom thuj nyob rau hauv nej tus nom nraum Meskas ko, kom muab koj ntes kaw, tsis zoo siab no na yog. Mas kev sib cav sib ceg nyob rau saum huab cua, tus twg ua txhaum koj, koj hais tus ntawd xwb, tus twg ua tsis yog rau koj, koj hais tus ntawd xwb, koj pab nyiaj rau tus twg, koj hais tus ntawd xwb. Hmoob Nplog ib yam, hnav tej qab teb rau qaum teb, thoob lub teb chaws Nplog no, koj puas muaj nyiaj xa coob npaum no mas tshaj phav tawm leej lawm, peb tsoom Hmoob Nplog xwb lawm, twb tsis hais nim no mab sua lawm. Hnav tej cov hnub nyoog 15 xyoos nce rau cov 80 hais 100 xyoo lawm. Mas nws zoo li no, ntuj tshiab os, koj xav zoo zoo koj mam los hais li ntawd rau peb tsoom Hmoob Nplog na. Mas kuv qhia rau koj li no tsis yog yuav tuaj tawm tsam koj, tsis yog tuaj txhab txhais koj na, rov qab muab koj cov lus hais rau koj xwb os. Mas koj twb zoo xav rau hauv ncoo siab xav, koj yog ib tug neeg muaj txiv, koj tus txiv tseem nyob nres nroos khov kho rau ntawm ko. Koj hais lo twg koj yuav tsum hais zam koj tus txiv, koj yuav tsum hlub koj tus txiv. Koj muaj niam muaj txiv yug koj, koj niam koj txiv tseem nyob ne, koj nyab koj nus tseem nyob ne. Koj xav zoo zoo koj mam hais. Nws zoo li no na ntuj tshiab na. Mas nej tsev Hmoob Yaj no kuv xav tias tseem nyob thoob plaws rau lub ntuj qab plab no na. Koj hais dab tsi koj yuav tsum hais zam koj tsev Hmoob Yaj no mas. Es peb noog rau koj tsev Hmoob Yaj es cov nyob Nplog teb no koj pab tib si thiab los? Koj sim hais cov npe uas koj pab cov nyiaj los seb puas raug rau kuv thiab. Yog koj hais tias, kuv hais tsis pab los rau koj tib si los mas, pab npaum no dua, pab li no rau tus no, pab no tus no ces yog kuv tau ces hnub no kuv tsa 10 tus ntiv tes los thov koj na. Koj cov lus koj hais ces twg twg hais koj ces koj cem dab toj ntxas thiab cem qhov pim qhov qau, cem kom tuag kom no rau txhua lub roob txhua lub hav xwb os. Es yog koj yog ib tug me nyuam yaus sau ntxwg tas toj los koj yog ib tug neeg laus mas, es twg twg qhia koj hais lus ko yog ntuj qhia los, los yog dab tsi qhia koj? Nws zoo li no na ntuj tshiab, mam xav mam hais na. Mas qhov no tsis yog kuv tuaj tawm tsam koj, es kuv tuaj rov koj cov lus rov qab rau koj xwb os. Es thov kom koj txhob hais li ntawd lawm. Peb tsoom Hmoob Nplog no koj ua xa nyiaj rau tus twg koj hais tus ntawd xwb, tus twg cem koj, koj hais tus ntawd xwb. Koj txhob hais tag nrho peb tsoom Hmoob Nplog, peb tsis lees txais na. Vim peb tsis tau koj cov nyiaj, vim peb tsis tau tuaj cem koj, peb tsis lees txais na, qhov no na. Ces yog hu ua kev yuav sib cav sib ceg nyob rau saum huab cua ces kuv hais rau koj hais tias koj nim yuav ua kaw av kawv los tsis npam rau peb tsoom Hmoob Nplog na, tsis npam na. Lub ntuj no nws pom xeeb yog ib lub ntuj kav lub ntiaj teb no ntuj haj pom kawg. Peb tsis ua txhaum, koj yuav hais phem hais zoo los peb tsis txhaum na, thiab peb tsis tau txais koj cov nyiaj na. Kuv qhia li no rau koj paub os. Ces yog tus twg txhaum koj hais tus ntawd xwb. Tam sim no nej tsab cai nyob rau nraum Meskas nraum ko, Donald Trump no, yog twb hais tias yuav tshawb nrhiav cov neeg uas nyiam nyiam xaiv nyiam lus ua plaub ua ntug sib cav sib ceg no ne. Cov no tiag, lawv twb hais poj niam txiv neej los tsis paub li na no na. Es nws, koj mus ua li no yuav cas raug no mas, koj twb nyob rau tim lawv ne, es koj yuav cem peb tsoom Hmoob Nplog hnyav ua luaj. Peb tsis tau ua txhaum koj dab tsi na. Kuv xav thov noog koj li no na. Yog peb tsoom Hmoob Nplog no es hnav tej qab teb rau qaum teb thoob plaws lub teb chaws Nplog no es peb sawv daws tuaj cem koj pom, los yog peb sawv daws tuaj thov koj nyiaj no ces koj hais li ko ces peb nyoog koj na, peb tsa hlo 10 tus ntiv tes rau koj na. Ces hnub no peb tau yuav koj nyiaj lawm. Tab sis yog leej twg koj tau pab rau leej twg, koj xa leej twg, tus no yog tus txhaum rau koj na. Ho kuv kiag kuv tsis tau txais koj cov nyiaj na. Mas mas qhia rau koj paub li no, tus twg txais ces koj cem tus ntawd xwb, koj txhob mus cem thoob plaws peb tsoom Hmoob Nplog. Kuv paub koj zoo heev, kuv muaj neeg nyob rau ntawm koj hos Ntuj Tshiab. Koj xav tias kuv tsis paub koj no. Kuv muaj neeg nyob ze ntawm koj, kuv paub koj zoo heev. Kuv noog kuv cov neeg ntawm koj ne, lawv qhia koj rau kuv ne. Mas nws zoo li no, kuv cov Hmoob Yaj nyob rau ntawm koj, lawv qhia koj rau kuv, ces kuv thiaj tias ua cas yuav cem peb cov Hmoob Nplog hnyav ua luaj no, no na yog. Ces lawv thiaj hais tias tej zaum nws no xav yuam kev lawm nws thiaj cem nej tsoom Hmoob Nplog no na yog. Kuv hais rau kuv cov neej tsa nyob Hmoob Yaj nyob rau tim ko na yog, ces lawv hais li ntawd na yog. Mas peb ua neej ua neeg nyob, tus twg txhaum yus, yus hais tus ntawd, tus twg cem yus, yus hais tus ntawd, tus twg thov yus nyiaj, yus cem tus ntawd. Yus txhob mus cem tag phab tag pheev kis toj kis pes, nws zoo li no tsis zoo nkauj. Zoo li ntawd os, koj txhob kub txhob ntaiv na. Tab sis tej zaum koj hnov kuv cov lus mas koj yog ib tug neeg hais lus cuag uas tsuav zaub npuas saum tog mas kuv paub tias koj yeej kub yeej ntaiv, tab sis koj yuav hais li cas los kuv yeej tsis txwv koj. Nws zoo li ntawd, tab sis koj xav tas koj mam hais os. Koj xav tas ces koj yuav cem koj mam cem na. Ho yog koj xav tias, u, kuv tsis yog tuaj cem koj, kuv rov koj cov lus rau koj hais tias kom txhob hais li ntawd. Es yog koj xa nyiaj rau tus twg los koj hais tus ntawd xwb, ho Hmoob Nplog tiag, tab sis tus twg cem koj, tus twg tuaj tawm tsam koj, tus twg cem koj txhub kev ploj kev tuag, cem qhov phem qhov tsis zoo rau koj, koj hais tus ntawd xwb. Ho peb mas peb tsis hais os, kuv tus Hmoob no ib txwm koj tshawb kuv cov video uas los me kuv tsis tau lam cem ib tug tib neeg twg na, lawv hais rau kuv ces kuv rov lawv cov lus rau lawv no xwb os, kuv tsis lam hais lus phem na. Koj hais txog kab li kev cai ua neeb ua yaig, kuv tsis txawj neeb tab sis kuv paub thiab no na. Koj hais txog kab li kev cai Hmoob, kuv tsis paub, kuv tsis txawj tab sis kuv paub no. Koj txhob thuam kuv na, kuv muaj cov kwv tij nyob rau tim ko, kuv muaj cov neeg txheeb ze nyob rau ntawm ko, lawv qhia kuv tas no, thiab lawv paub kuv zoo no, ces lawv paub koj zoo ces lawv qhia koj rau kuv no na, ho kuv mas lawv tsis qhia kuv rau koj no na. Mas kuv tsis tau txais koj cov nyiaj mas thov koj na Ntuj Tshiab na, koj txhob hais kua luas peb cov Hmoob Nplog lawm. Koj hais li no ces raug tag nrho peb lawm. Mas thov koj, koj txhob hais li ntawd, tus twg txhaum los koj hais tus ntawd xwb, tus twg ua tsis yog rau koj los koj hais tus no xwb na mog. Kuv qhia li no rau koj es txhob hais kis toj kis pes. Koj hais kis toj kis pes, ib tug txiv neej Hmoob Nplog nws thiaj tuaj nrog koj sib tawm tsam ne. Ces nyob li tus nws tuaj nrog koj sib tawm tsam no los koj kuj hais tus no. Tab sis mas tus no mas vim yog koj hais li no ces tus no nws thiaj chim npau taws ces nws thiaj tuaj sawv tawm tsam koj ne. Nws zoo li ntawd na. Ces kuv qhia rau koj li no na. Ces yog li no peb ib tsoom niam tsoom txiv, nej los mloog kuv tham rau Ntuj Tshiab, kuv puas cem Ntuj Tshiab? Kuv tsis cem na. Mas ib nyuag hnyav siab qhov tias Ntuj Tshiab cem peb tsoom Hmoob Nplog hnyav heev no, cem peb tsoom Hmoob Nplog npaum nkaus li peb tau txais Ntuj Tshiab cov nyiaj lawm no na yom. Tsis yog kuv hais na yom, coob leej ntau tus lawv hais tag nrho. Cov nyob rau sab tim Amelikas los lawv yeej hais, cov nyob Nplog teb los lawv yeej hais, hais txhua leej txhua tus. Cov nyob Nyab Laj teb yam xov xwm 52 uas ntawd los lawv yeej hais no na yom. Poj niam txiv neej lawv yeej hais tas tias Ntuj Tshiab hais tsis yog lawm no, tab sis kuv muab xav xav tau muaj nim no ib thiv los ib vij los ob vij los no kuv thiaj lam hais daim no tuaj hais rau Ntuj Tshiab tias kom Ntuj Tshiab txhob hais li ntawd lawm. Mas nws tsis yog, tus twg cem Ntuj Tshiab, Ntuj Tshiab hais tus ntawd, tus twg tuaj tawm tsam Ntuj Tshiab ces Ntuj Tshiab hais tus ntawd xwb, txhob hais kua kua peb cov Hmoob Nplog. Ces peb yog Hmoob Nplog ces raug tag nrho peb tus hlob tus yau tus laus tus hluas tag nrho li lawm no na. Kuv hais li no nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej ho los mloog peb tham kuv hais no seb puas yog. Yog hais tias kuv hais li no rau Ntuj Tshiab tsis yog no ces nim no nej sau ntawv tuaj hais tias kuv hais li no tsis yog, es yog Ntuj Tshiab hais thiaj yog ces nej sau ntawv li ntawd, comment li ntawd tuaj rau kuv na. Ho nej hais tias ub Ntuj Tshiab cem nej Hmoob Nplog mas tsis yog lawm, ho nim no koj hais mas yog lawm no los nej yeej sau ntawv ib yam ntawd tuaj comment tuaj rau kuv los kuv yeej tsis tu siab rau nej. Kuv yog ib tug neeg, kuv tsis tu siab rau nej no na. Ces nws zoo li ntawd, peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg los tsoom Hmoob uas nyob thoob ntuj na, nej yeej hnov txhua nyob rau saum lub ntuj online no yog. Ces kev tham pem kuv muab tham los xaus li qhov no. Ces dhau ob peb los tom ntej no, kuv yuav muab tshaj tawm rau peb tsoom Hmoob Nplog, yuav muab tshaj tawm rau peb tsoom Hmoob Nplog uas kuv yuav los qhia ib hauv tshuaj rau peb tsoom Hmoob Nplog nyob tej qab teb rau qaum teb uas Hmoob nyob no na. Nyob xuaj coob coob ces yog nyob rau Xeev Khuam mus rau Vias Cas rau no Npaum Li Khas Ntxais cov no na. Ces kuv yuav faj ib hauv tshuaj no rau peb tsoom Hmoob, nej sim ho sim seb puas zoo li kuv hais. Hauv tshuaj no yog hauv tshuaj dab tsi? Hauv tshuaj no yog ib hauv tshuaj uas los qhia cawm peb Hmoob noj tshuaj kuab taw hnyuv na. Cov tub hluas ntxhais hluas, cov nyab cov niam txiv sib cav sib ceg, es nim no chim chim siab tsis qhia leej twg, tsis qhia kwv tsis qhia tij, es los muab tshuaj kuab taw hnyuv noj, tos koj paub ces tshuaj twb nce tag saum ib ce, taub hau tag tes taw tawm thiab npua ncauj npua ntswg tawm tas. Hauv tshuaj no kuv cawm tsis zoo muaj 10 leej los zoo muaj peb leeg lawm. Ces kuv qhia rau nej, nej ho sim cawm seb puas zoo. Mas kuv kuj cawm tsis tau ntau leej tab sis kuj cawm nim no zoo li kuv hais no los lawm. Ces peb sim ho sib pab cawm seb pom ho zoo li no tiag. Qhov no tsis yog leej twg qhia kuv, ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd qhia kuv no na. Nkawd qhia rau kuv hais tias me tub, hauv tshuaj no yog ib hauv tshuaj zoo, tab sis hauv tshuaj no ces yeej muaj nyob txhua txhua rau hauv cov yim neeg li lawm, tus neeg txom nyem tus neeg tsis txom nyem, tus neeg muaj tus neeg pluag, yeej muaj hauv tshuaj no nyob nrog nraim rau hauv nej lub yim neeg tag nrho na. Ces kuv yuav qhia rau nej tam sim no hais tias nej paub tias yog hauv tshuaj dab tsi no na. Hauv tshuaj no yog ib qho tshuaj uas yog cov roj npua uas peb ib txwm muab coj los kib zaub noj na, tsis yog cov roj uas nej yuav tom tab laj los, kuv qhia rau nej na. Yog cov roj npua peb tu npua es peb tua tau peb muab coj los txhoov cov rog rog coj los kib na. Es peb muab kib tau peb muab coj los teem rau hauv hub hauv thoob yas es nws txias lawm nws khov ntseeg nkaws na. Thaum txias na, ces cov roj no koj muab cov tais ntim uas ziag no lawv cov txawj txawj ua neeb es lawv muab coj los teeb teeb neeb ntawd na. Es thaum tus neeg no noj cov tshuaj no, es qhov npua ncauj npua ntswg tawm tas nws twb haus tsis tau cov tshuaj no lawm na, kuv qhia rau nej os. Peb tsoom Hmoob xwb na, ces nej muab cov roj no coj los rhaub rau hauv qhov cub. Nej muab rhaub rau hauv kom cov roj no nws yaj ua kua las na, es nej muab tes taus nws sov so xwb na. Tab sis thaum tus neeg ntawd haus tsis tau lawm, nej muab txoj xaim ya uas zoo li peb nqus nqus roj rau hauv tsheb cav na, txoj xaim ya me ntawd ces nej muab ua nqus cev rau hauv nws lub qhov ncauj, nej muab nqus ib qho kom nyob rau hauv nruab nrab txoj xaim ya ntawd. Ces npaj no ces nej muab cev txoj xaim ya ntawd kom txog tom nws lub qa ces nej sib sib zog tshuab cov uas roj ntawd rau na yom. Ces cov roj ntawd nws xam maj uas txawm lug ntawd dua hauv nws lub qa, ces mus rau hauv nws lub plab hauv lawm. Ces dhau qhov ntawd lawm nej muab cov koob xav tshuaj nqus li ib tsib cc uas cov koob xav tshuaj xav xav neeg ntawd na yom. Ces nej muab nqus kom tau ib rag rau hauv tab sis muab rab koob thau os, ces nej yuav rab xis lias xwb na. Ces nej muab nqus ntawd ces nej muab ntxig nram qhov quav tuaj, yog nws tus poj niam ces kom tus txiv ntxig na, ho yog tus tub no ces nim no leej twg ntxig los tau, ho yog tus ntxhais no ces kom tus niam cev, tsam yus ho los cev tsis ncaj qhov quav ces ho yuam kev no na, ces kom tus niam cev rab koob ntawd mus txaus. txaus ib rag los ob rag xes les rau nrad tuaj, thiab muab txoj xaim yas ntawd txaus pem no. Kuv qhia rau nej hais tias qhov ntev ces yog 30 nas this na, qhov luv ces 15 nas this. Tus neeg ntawd nws txawv hlo, ces cov npuas ncauj npuas ntswg ntawd tsis tawm tuaj lawm yom. Ces thaum no koj ntsia ntxim nws ntsais ntsais muag vom ntxim nws yuav haus taus ces koj rov qab muab ua rab diav ce na, es lub tais ntim lawv thaud kuv txiv qhia kuv mas cov tais ntim tsib luaib no yom, ib tais no na. Ces koj muab rau nws haus kom tag nrho cov roj ntawd rau hauv, ua rau tus neeg noj cov tshuaj kuab taw hnyuv no nws tsis tuag. Cov roj no nws mus ntaus cov npuas tshuaj hauv yaj tag thiab ntaus tau cov npuas tshuaj tsis su, ces yus txoj hnyuv tsis tawg, ces tus neeg ntawd tsis tuag. Ces lub pas ntshav rov qab ua hauj lwm, yus lub plawv rov qab ua hauj lwm ces tus neeg ntawd tsis tuag. Ces dhau ntawm 30 has, 30 tawm nas this los has 1 xuab moos ntawd ces tus neeg ntawd rov qab sawv tham lus lawm. Thaum tus neeg tham lus ntawd lawm dhau 1 xuab moos 30 tawm ntawd tus neeg ho quav na. Ces yuav tau coj mus tso quav rau tom hoob nab. Yog leej twg nyob rau khej npab nauj tsis muaj hoob nab lawm yuav tau coj mus tso rau tom tej qho uas muaj dej kwj deg, ces yuav tau tso cov dej ntawd los yaug. Tus neeg no tsis tuag tau. Ces kuv qhia li no rau peb tsoom Hmoob uas cov ntxhais hluas tub hluas uas pheej nyiam nyiam noj tshuaj kuab taw hnyuv na, yam roj npua uas cov las npua tsiab nej tua kib roj ntawd yog ib hauv tshuaj zoo tshaj plaws cawm peb Hmoob txoj sia na, es cov noj tshuaj kuab taw hnyuv xwb os. Ces ua tsaug ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws, leej twg txaus siab kuj coj mus siv seb puas zoo li kuv hais na.